Ndipo ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndine Chisomo Break. Poyamba naye mitu yake. Dziko la Malawi latsindika kufunika kwa mgwirizano mchigawo cha SADC pothana ndi mchitidwe wa chiwembu mchigawochi pomwe dziko lino likuchititsa msonkhano wa SADC. Dziko la Malawi ndi South Africa akugwira ntchito limodzi kuthandiza Malawi kuti abwerere kuno kumudzi. Ndipo mu nkhani zakunja nduna yayikulu ya Britain Keir Starmer atula pansi udindo. Nazi nkhanizi mwa tsatanetsatane. Nduna ya zachilungamo a Charles Muhango yatsindika kufunika kwa mgwirizano mchigawo cha SADC pothana ndi mchitidwe wa zauchiwembu mchigawochi. Muhango amayankhula izi ku Lilongwe pomwe amatsekulira msonkhano wa mabungwe othana ndi katangale komanso ziphuphu mchigawo cha SADC ku Lilongwe. Dziko la Malawi likuchititsa msonkhano wa SADC kudzera pa makina a internet. Nduna yona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda yatsimikizira Malawi omwe ali mdziko la South Africa omwe akufuna kubwerera kumudzi kuti boma lichita chotheka kuti aliyense abwerere kuno kumudzi. Ndunayi yanena izi pa bwalo la zamasewero la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre pamene imacheza ndi ena mwa Malawi omwe angufika kumene kuchokera mdziko la South Africa. Themba Mwale wadza ndi ripoti ili. Chaponda wati ntchito yobweretsa nzikazi kuno kumudzi ayigwira mothandizana ndi abwenzi a dziko lino kuphatikizapo dziko la South Africa lomwe lavomera kale kuti lipereka mayendedwe kwa anthuwa. Ndunayi yati nyengo yomwe Malawi omwe ali mdziko la South Africa akudutsamo ndiyomvetsa chisoni komanso yokhumudwitsa. Uona kuti manambala awa ndi ambiri anthu amene afuna kuti azibwera kuno, amene akhuzidwa tiziziwa pamenepo akhuzidwa ndi nkhani yoti alibe mapepala ofunikira ku South Africa ikukwera ndi kukwera kwambiri. Amene otimanena kuti ndi South Africa akuachita deport kapena anthu akuti azibwerera. Ndiye chimauti boma likuchita deport anthu liwonesese kuti lipereke transport. Ndiye zavomera ku South Africa kuti yende anthu amenewa abwera kuno ndi mabasi awo. Choncho amene asala kumeneko ine ndikudziwa kuti aku South Africa azabwera namba ikhala yambiri. Chifukwa pasopano lino ndi ife amene tinali kutumiza mabasi kumasopano aku South Africa azabweresa sopano anthu. Mkulu wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma Wilson Moleni wati chiwerengero cha Malawi omwe adzipereka kubwerera kumudzi chakwera kuchokera pa 10,000 kufika pa 15,000 ndipo watsindika kufunika kwa mbali zosiyanasiyana kuti zithandizepo. Mmodzi mwa anthu omwe afika kumene mdziko muno, Nora Chitseko, wati zomwe akumana nazo mdzikolo ndi zowawitsa moyo ndipo wayamikira boma kamba kochita machawi powathandiza. Tamva kuti kuperekedwa ma transport azimayi onse amene ndayenda nawo athokoza kwambiri. Inenso ndithokoze muyimirira azimayi onsewa kuti zikomo kwambiri imene apanga boma kupereka ma transport kuti aliyense akafike kwawo mwamtendere. Ndi chinthu cha mtengo wapatali komanso chinthu chabwino kwambiri ndipo tachilandira bwino kwambiri. Komanso mwayi wa ngongole umene wenoti tipatsidwa ndi chocho tichiyamikira koopsa chifukwa chona kuti pali maluso ambirimbiri amene azimayi kapena azibambo amene asiya ku dziko la eni yake imene tinapita kuno kuti angobwera. Ndiye tikapatsidwa mwayi umenewo at least miyoyo yathu sikhala yovutikira kwambiri. Pakadali pano Amalawi 2,218 afika kale mdziko muno pansi pa ndondomeko ya boma. Amalawi ena 514 ali mnjira ndipo enanso ochuluka afika m'masiku akubwerawa. Amalawi ena 514. Themba Mwale, MBC, Blantyre. Ndipo dziko la South Africa lapereka mabasi 30 kuti athandizire pa ntchito yonyamula Malawi omwe adzipereka kubwerera kuno kumudzi. Nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi mdziko muno ya Dodma ndiyo yanena izi
patangodusa maola ochepa nduna yona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena a George Chaponda italengeza kuti boma la South Africa liyamba kuthandizapo pa nkhani ya mayendedwe. Pakadali pano mabasi ena anayi omwe anyamula Malawi 514 kuchokera mdziko la South Africa afika madzulo pa bwalo la zamasewero la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Malinga ndi nthambi ya Dodma, mabasi ena ochuluka akhala kufika mdziko muno masiku akubwerawa, pomwe ntchito yobweretsa Amalawi omwe adzipereka okha kubwerera kuno kumudzi ikupitirira. Ndipo phungu wa dera lapakati m'boma la Mangochi yomwenso ndi nduna ya zaulimi Mayi Rosa Mbirizi wati ntchito zomangamanga msukulu zosiyanasiyana mderali ndi zina mwa ntchito zomwe zipindule ndi thumba la ndalama la CDF. Phunguyu amayankhula izi pa sukulu ya sekondari ya Mtonda dala la mfumu yayikulu Namkumba pamene amatsegulira nyumba ziwiri za aphunzitsi zomwe azimanga ndi ndalama zopitirira 308 million kwacha ndi thandizo lochokera ku thumba la Governance to Enable Service Delivery GSED. Dave Umar ali ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pamwambo olandira nyumbazi, ndunayi inati chitukuko chimenechi sikuti chipereka malo okhala abwino okha kwa aphunzitsi, koma chilimbikitsanso aphunzitsiwo kugwira ntchito yawo modzipereka. Ndunayi inatinso pasukulupa pakufunika zipinda zina zophunzirira zomwe anati zitheka pogwiritsa ntchito thumba la chitukuko la ndalama zokwana 5 billion kwacha kuchokera ku boma. Pamene pa ndunayi monganso phungu wa ku nyumba ya malamulo wa derali lomwe ndi lapakati m'boma la Mangochi inapereka chilimbikitso kwa anthu onse a mderali kuti zitukuko zotere zipitirira msukulu zonse. Pamene pa ndunayi inathokozanso abwenzi onse omwe amathandiza boma pa chitukuko ndi cholinga chopititsa patsogolo maphunziro mdziko muno. Mawu anga ineyo ndiwongothokoza kuwathokoza President Professor Arthur Mutharika potibweretsera chitukuko ngati chimene chikuno ku Mangochi Central Constituency. Ndi nyumba zamakono kwambiri kuyerekeza ndi nyumba zomwe timakhala nazo nthawi zonse. Ndi apa panengoti ayi ndithu a professor apapa ndi kuti tayamba bwino ku nkhani ya maphunziro. Ndithokozeso makamaka World Bank a GSED chifukwa cha chitukuko chimenechi. Chidwi chathu ndi chosayamba chifukwa choti maphunziro ndi foundation ya chitukuko. Andi kwathu kunoko nyumba za aphunzitsi kwambiri kundizoperewera ndetionetsetsa ndi 5 billion atipasa Professor Mutharika ija tionetsetse kuti nyumba za aphunzitsi ndithu tikumanga zokwanira. Mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi a Kingsley Phiri anayamika phungu wawoyu chifukwa cha chitukukochi. Iwo ati nyumbazi zithandiza kukopa aphunzitsi ophunzira bwino kuti azitha kukaphunzitsa madera omwe amaoneka akumudzi. Chisangalalo chathu nchopitirira muyeso kwambiri chifukwa 1 nyumbazi za size zoyenera senior officer ndiye ngati headmaster ndine wokondwa kwambiri. 2 chawonjezera chiwerengero cha nyumba za aphunzitsi oti azikhala pa sukulu pompano zimene zikhozothandizanso kuti management ya sukulu isavute ngakhalenso kuthandiza ana kumene aphunzitsi akakhala kuti ali around ana aja amatha kumabwera kumafunsa olo kapena supervision imene kwayang'anira ana aja kumakhala kosavuta akakhala kuti aphunzitsi ali kufupi ndi sukulu. Pa sukulupa amangapo chipinda chimodzi chophunzirira, nyumba ziwiri za aphunzitsi komanso pabwera madzi aukhondo. Khonsolo ya Mangochi yati ndiyokhutira ndi mmene ntchito yayendera yomwe agwira ndi a Premier Developers Enterprise. Ntchito yomanga chitukukochi idayamba mwezi wa Machi chaka chino ndi thandizo la ndalama zochokera ku banki yayikulu pa dziko lonse kudzera ku ntchito za Governance to Enable Service Delivery GSED. Dave Umar, MBC. Kutsukira zipangizo zina komanso oti odwala ena akhoza kumwera mankhwala. Ndipo ati m'mbuyomu mizi yokwana 5 yozungulira chipatalachi imatunga madzi ku mjigo molandizana nkukayika ku chipatalachi kuti azigwiritsa ntchito. Koma kwa sabata yomwe tinafika pa chipatalachi akuti izi sizinachitike. Mmodzi mwa anthu amudzi akufotokoza mmene zinthu zilili. Pakwamba pa chipatala pakava mbuyomu madzi analipo pa chipatala ndipo zonse zinali mchimake, koma vuto linabwera kambako kuti chipangizo china chinasowa. Odwala amafunika azisamba m'manja potenganso kuti nthawi zina amapita uchimbozi. Panopa ngakhale ku nyumba zogwira ntchito kulibe madzi. Mulije madzi kuti yakwere yakafike mtanki mulije. Kwa maola 4 omwe tinali pamalowa tinaona kuti pakufika anthu osiyanasiyana odwala komanso alendo ndipo ena anaonekeratu kuti akusaka madzi. Funso lanu lafanana ndi lathu. Kodi anthuwa amasamba m'manja akachokera kumalo monga ku chimbuzi?
mfumu ya derali nayo ili ndi nkhawa. Funa tithandizike ku nkhani ya mazi, fika mazi mbumoyo. Pachipatala pamapezeka anthu ambiri odwala, ena amabwera kuti ndithu ali serious, amafunika kuti pompo. Anazimisira mafoni. Tumwizo I think zinazimisa zoka. Chifukwa cha mene mwina pressure imachitikira. Kukoches. Akuti ngakhala ena ali mamemba koma makonderabe. Iya. Kasankhidwe ka anthu otenga nawo mbali makondera. Ndipo nkhani imene yakhala ikuvuta. Mukuona bwanji za kuchotsedwa. Kubasediya ndi yankha. Kuchosedwa kwa makochi lero ndifuna ndiyankhule pano. Kulibe kochi olephera, kulibe kochi oyipa. Kulibe. Ndipo ine sindingaime pano kumene kuti makochi athu akulephera. Masewera mulosera. Imeneyi akuti ukhala ngatiso ikuthandizira. Makochi ena akhala ngati ma ethics akwata ndipo agwisa ntchito mulosera ngati mbali imodzi yofuna kupanga chuma. Makochi munalesa amene azapezeke kuti akupanga izi azalandira chilango. Ine ndimalize ndi kumvaza tsogolo la bungwe lanifa pa chamwaduka CFA inakuchosani ngati affiliate. Pano did desk key stakeholder wa Football Association of Malawi. Nduna yona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi a Ben Phiri yayamikira phungu wa dera la Luchenza municipality kamba kotsogolera bwino ntchito za chitukuko mdera lake. Poyankhula pa bwalo la zamasewero la Luchenza pomwe achiphungu omwenso ndi nduna yona za malo anakonza msonkhano, Phiri ati ndokhutira ndi momwe phunguyo akulimbikitsira ntchito za chitukuko mderali. Tindi ripotili la Geoffrey Chinawa. Msonkhanowu omwe anawutcha Luchenza DPP Super Sunday mwazina panali mwambo opereka ambulance ku derali komanso kupereka mpoto ndi zikho ku matimu omwe amapikisana mchikho cha masewero cha chimwemwe mazabuka achiphungu league. Poyankhula atapereka ambulance iyi, achiphungu ati ali mchikhulupiriro kuti kamba ka ambulance iyi mavuto amayendedwe achepa ku derali komanso ku gawo lina la boma la Mulanje komwe nawonso apindule. Ndipemphe anthu akuno ku Luchenza ambulance siyanga, ambulance ndi atonse, anthu akuchipatala, mafumu, tonse tisamalire kuti igwire ntchito yake yoyenerera ngati ambulance. Ineyo ntchito yanga yeniyeni ndine dokotala ndithu, ndimadziwa mmene ambulance imafunikira. Anthu amatha kumwalira chifukwa chakuti mwina dokotala akufuna kuti patient uja apite ku chipatala china. Koma ngati ambulance palibe timamva kuti mwina amayi amwalira ataya magazi, mwana wamwalira ataya magazi nthawi yobereka, ndi ambulance imene mwayionera itichepetsera mavuto ngati amene. Ndathokoze ya president athu Professor Peter Mutharika, Professor Nkulukuta Moyo
kuti atipasa 5 billion kwacha yokuti madera onse muno Malawi titukuke. Ife kuno kulutchenza tili ndi mapulogalamu athu amene tikufuna kuyamba. Tili ndi mabridge ofunika pamusipa pa Step Secondary School komanso kuna madzi. Tili ndi ma school blocks amene tifuna timange komanso stadium inoyo tifuna ikhale stadium yoyenera kuti ndi stadium udi mipira kapenanso netball zipengedwa pompano. Phunguyu anathokozanso achinyamata kamba kotenga nawo gawo mkuonesa luso lawo mu mpikisanowu. Timu ya Luchenza Sisters ndiyomwe yakhala akatswiri amasewera mpira wa manja, ndipo timu ya anyamata ya Hot Rangers ndiyomwe yakhala akatswiri a mpira wa miyendo. Matimu onsewa alandira ndalama zokwana 1 million kwacha iliyonse kamba kokhala akatswiri. M'mawu ake nduna yona za maboma ang'ono ndi chitukuko cha madera ku midzi a Ben Phiri omwenso ndi phungu wa dera lapakati la boma la Tcholo anati achipungu akuchita zamphamvu pa chitukuko m'derali. Izi zimakamaka tinene kuti ndi achipungu ndi utsogoleri wawo. Sizinachitike kwina kulikonse koma achipungu anachiona kunena kuti agwire limodzi ntchito ndi anthu amene anapikisana nawo chifukwa chake abwera ku chipani. Mukudziwa inu ku chipani kwathu tili ndi ndondomeko zimene timatsata kuti munthu abwere ku chipani. Sitikungoti ndalowa koma achipungu anaona ngati kudera kwawo abweretsa anthu aja pamodzi chimene ndi chinthu chapamwamba kwambiri. Komanso ndakhala ndikunena nthawi zonse kuti Malawi satukuka pokhapokha amalawi eni ake atasankha kuti titukuke. Zimene zikutanthauza mgwirizano zimene apanga achipungu pano zasonyeza kuti Luchenza ndi wokonzeka kuti alandire chitukuko chokwanira. A president athu Professor Peter Mutharika anaona ngati kuti dziko litukuke apange ku zinthu zingapo. Chimodzi mwa izo ndi kutengera ndalama kwa anthu. Ndicho linga chokuti mmalo moti zizichitika ku Capitol Hill nkumachitano kumabweretsa kumuzi mkungu wauza anthu zochita anthu asankhe zimene afuna kuchita nazo. Koma mkatikati muli nkhani ya ndalama zimene zingongoledzedwe anthu chifukwa choti tili ndi anthu ambiri amene sagwira ntchito koma mavuto adakali. Chuma kuti ena mwa anthu omwe anafika kumwambowu ndi wachiwiri kwa nduna za maphunziro a Francis Fole, wachiwiri kwa nduna za chilengedwe a Chipiriro Mpinganjira, katswiri wa mpira Gabadinho Muhango ndi aphungu ena aku nyumba ya malamulo. Jeffrey Shinawa, MBC Luchenza. Loya odziwika bwino mdziko muno a Mordecai Msisha wapempha Rotary Club of Blantyre kuti ithandize boma kukweza maphunziro mdziko muno. Malinga ndi Msisha, kulowa kwa maphunziro pansi kuthandizira kufalitsa matenda osiyanasiyana opatsirana mu mzinda wa Blantyre. Pakadali pano, President watsopano wa Rotary Club of Blantyre, Dango Mkandawire, walonjeza kuti agwira ntchito ndi boma m'magawo osiyanasiyana achitukuko. Mkandawire akuyembekezeka kukhala mu ofesi chaka chimodzi. Iwo akufotokoza. Madera ena ndi ngati education, ngati schooling. Malingana ndi kuti tili ndi anthu ambiri kuti apite ku school amavutika, nthawi zina makhala kuti support alibe, ndi timapanga partnership ndi madona kuti tithandize pamene tingathandize anthu kuti athe kumaliza school bwinobwino. A Thomas Nyangwa ndi president wakale wa Rotary Club of Blantyre, ndipo akufotokoza zina zomwe akanalitsa kuchita nthawi yomwe anali mtsogoleri wa bungweli. Ife ngati club timathandiza anthu mu ntchito zambiri. Mu report moja tinayankhula zoti tapanga ma project angapo mu Blantyre muno and even all the way to Zomba. Yayikulu kwambiri ndi imene timanena kuti nest care blankets. Imeneyi imathandiza with ma mortality rates amene anakwera kwambiri ku Queen Elizabeth Central Hospital because of hypothermia kumene kuzizidwa kwa ana. And so tinapanga donate 250 blankets to begin with, koma chaka chikamapita tikhala tikuonjezera ma blanket amene. Mu nkhani za masewero, mpikisano wa FDH Bank wayambiranso kumathero a Sabatayi pomwe timu ya Craig Sporting yapambana koyamba patatha masewero okwana asanu ndi awiri. Mu studio muno ndili ndi Amin Musa yemwe amalemba nkhani za masewero. Wasewera bwanji Amin? Ndaswera bwino Galisong.
tipasa chithunzithunzi kuti zinthu zayamba bwanji mu mpikisano umene wa FDH Bank Premiership. Masewero anayima kwa sabata ziwiri, kunali ka break ka FIFA kumene timu ya Flames iso inali ku Ethiopia. So matimu amapanga contribute ma player ku national team ndi masewero amene ayime. Mbuyo musizi matheka mapano pa zinayamba. So after 2 weeks ka break kaja matimu anakanga anapeza so mpato omakonza ti mavuto amene ationa masewero 6 oyambirira. Imodzi mwa matimu amene anali Craig Sporting. Nkatika timu yachotsa coach Elia Kananji. Malo mwake anasankha Ernest Ntawali kukhala head coach amene akuthandizwa ndi Gerard P. Senior komanso kwa Bwida Fisher kundowe ngati fitness trainer. So kukonza timu imene kuna kuti kwa wathandiza chifukwa atabwera masewero oyamba amene amasewera ndi Masters dzulo usiku apambana. Kupambana kumene kutanthauza kuti ndi masewero oyamba chifana asanapambane po chiyambire chifukwa mwina anachotsa coach. So zona kuti ka break chakathandiza kwambiri. Komanso kubwera kumene kupangitsa kuti timu ya Blue Eagles ibwere kuchoka pa number 3 kubwera pa number 1. Pa number 1 ndi 2 panali Wanderers ndi Silver koma iwo apanga ma draw ma game awo 1-1 Silver C4 1-1 Wanderers Ekaya. So kwamisa kuti Blue Eagles pano ibwere pa number 1 ndi 16 points imene yakusana 2 points ni matimu awiri amenewa. So zona kuti kubwera kamene ka break ameneka kwapanga zinthu zambiri ku Bullets nawonso paja kwabwera kwecho watsopano kuchoka ku Mr. Nyirenda Mr. Wilson Nyirenda kuti wada masewero ako yamba wada wakati wada Nyirenda. So kubwera so kwa wada ona kuti zinthu zasinthapo chifukwa Bullets inachusa ma draw now yapambana masewero awo ndi pamasewero ndi timu ya Camp Barracks. Of course manazo kamba zambiri kuti akachugulika chiwiriko anangopasana kwa defenders ngati kuti mina zadala komabe tingani kuti apambana. So makocha awiri atsopano masewero awo yamba muligi ayamba bwino ndi kuti zinthu zasintha. Otherwise pansipo dedza sizi kuyenda yagonja bini Masters Red Lions nayo pakhomo chiyambire sinagonje dzulo yapambana so ndi timu ya Chitipa kango zikuyenda ndimene ndithu league yambira koma sono zayamba bwino. Otherwise muna Silver ndi Wanderers ndimene sana ende bwino after break. Koma matimu asaswera ma game 7 pano pali kuonesa kuti be chithunzi chonona kuti mpikisano ulipo nchachikulu kwambiri. Fika poyamba muna ma season ambuyo mutamata kuona kuti aswera ma game 7 koma ina muna kusogolana ma points muna 5 6. Yes, pano pa number 1 ndi 16 points. Ndipo pa number 2 ndi 14, wala pa number 3 14, then iso kubwera 13 ya timu ya pa number 4 ena ma 12. So kuti akungosiyana 2 points 1 point. So mpikisano sikuti ulipo kwambiri ndi matimu ndi 4 kubwera Blue Eagles kubwera Wanderers kubwera Silver Bullets kubwera kumene kusoza kuti matimu 4 atakha kuti zikuyenda be chonchi kubwera usogoloko ndi mpikisano khala mphamvu kwambiri. Unlike mbuyo muja mankhala mwina awiri amene amakangana kwambiri. Msanga titengere ku FIFA World Cup. Ku FIFA World Cup unoti kumene kwa kwambiri fa matimu oyambirira I think ma group almost 5 6 asewera kale masewero awiri kuma kwambiri tikangana Africa amene kupangira 3 points. So kuti zikhoza kutheka kuti Ivory Coast ingopambana ikhaso ndi 6 points yapita iliso ndi mwayi. Matimu ena ngati Cape Verde pajanafana mphamvu ndi Spain mu group H nawonso ali ndi 2 points. Spain ndi 4 points ataso kuchita bwino. So azikuone kuti zikhoza kuchita bwino. DR Congo of course nanso masewero awo yamba zikuona kuti zili bwino. So matimu ngati amenewo ndi amene akuona kuti akuchita bwino. Otherwise matimu a Germany ndi USA apambana masewero onse awiri ndi 6 points awawa apanga kali qualify kwinako azikuona kuti zikhala bwanji. Tutokoza kwambiri amene chifukwa choti pasasatane kapenanso mongo epula mmene nkhani za masewero zikukhalira mdziko muno komanso ku FIFA World Cup. Kupitirira ndi nkhani izi nduna yayikulu ya mdziko la Britain Keir Starmer alengeza kuti atula pansi udindowu kutsatira mpungwepungwe omwe wabuka mu chipani chawo cha Labour. Starmer atsimikiza izi kwa olemba nkhani mu mzinda wa London lolemba mmawa. Pakadali pano mtsogoleri akuyembekezeka kusankhidwa mu September nyumba ya malamulo ya dzikolo ikakumana. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu masana ano. Koma tisanasiyane tiyeni tionenso mitu yake. Dziko la Malawi latsindika kufunika kwa mgwirizano mchigawo cha SADC pothana ndi mchitidwe wa zauchiwembu mchigawochi pomwe dziko lino lochititsa msonkhano wa SADC. Dziko la Malawi ndi South Africa akugwira ntchito limodzi kuthandiza Malawi kuti abwerere kuno kumudzi. Ndipo mu nkhani zakunja nduna yakale yayikulu ya mdziko la Britain Keir Starmer atula pansi udindo. Pezani nkhani izi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Chisomo Break. Mukhale ndi tsiku lopambana mwakoma nonse. Walulani, palulani ni pano pa MB.